sadi ta nini ichha. Okay, no. Yang video khlai tongo. Dano lamsogo. Belai, belai, belai. Si tongthokmani tei pai phlailiya. Ha, me? Ha? Ari bai khana. Tongthokmani ari laijak. Obo hai se, tini teksa kokma sanai. Chwng chini khapango kwbangma je nasinglai tongmani, obo hai salrogo maro manno hwnwi agi uansukma simi si. Phiya tini mukthang wngkha o uansukmani. O mukthang wngnani abo haino phatsa uansukha, phatsa wngkha, omo hai onek kosto khaimani pore tini dara o je achievement tubui mankha, lukurokni bwkhao aswk khamplai mankha, obo mwtairokni ashirbad. Tai lukurokni hamjakmano sara tai kebo khlai maya. Aboni bagwi nai chwng tini Kokborok, All Tripura Kokborok Media Forum ni wngwi nai bono lamsokha tai chini eko da Bipin bo haino bo bini khapang sak baithang belai kha tongthokjakmani bagwi borom yapharna hwnwi nai tini phaikha. Tai chini obo hai khe tongthokmani salno je chwngno jora kesebo phano chini je kwtal tabuk MDC, tabuk sak to MDC no kwtal abo to bwskango teibo thangnai montri porishod gothon khaikha hwnkha khe manani wngthung abo bo chwng mwtaini thani surio tai kaham jagao manwi lukuni bagwi kaham samung khainani bagwi surio mwtairok thani tai chwng jotono abo media forum bisingtwi surio aboni bagwi darano belai khe chwng tamo sanai omswk khe hamjak hwnwi saimanliya, chini je boss, teibo boss wng thangkha, takhe lukuni boss wng thangkha, abo tai omo hai hwnwi tei sabalia chwng belai khe hamjago tai khulumgo darano. Hingkhe chini media, Kokborok Media Forum ni bono spokesperson khai rwlai gra kha. Acha. Bo kisa nono hambai yaphar thung. Sana thang hwnkhe chini All Tripura Kokborok Media Forum swkangni simi no chengjak tongmani chini sir Komol Koloi sir convener tongmani. Bo tabuk election ni bagwi oro ponima phaima bagwi tabuk to sir to jiti khano hwnkhe tabuk bini barja kubuni hwnkhe tabuk chini mothani post bukcha post no supungna nangano, chini mothani samungno chalogwi thangna nangano. Chini hasteni bebak Kokborok journalist rokni bagwi, hamarini bagwi tei chini media ni quality no teibo chukrwnani tei aboni baksano social media ni bisingtwi chini Tripura hani dophano teibo kaham khe kuchugo tisanani lama phunuknani. Aboni bagwi no chwng o All Tripura Kokborok Media Forum ni bagwi samung tei waisa chengphikha. Aboni bagwi khai Sir Komol Koloi ni blessings nango, blessings tei guiding nango. Hwnkhe aswkno chwng dodoro no o bukcha post no supungna bagwi apatoto chwng joint convener bai spokesperson simi tabuk select khailaikha, chonglaikha. Hambai All Tripura Kokborok Media Forum ni adong songno. O media forum wngkha Tripura hasteo Tiprasarokni bagwi koktwma pirnai, koktwma thumnai, koktwma thumthani samung tangnai, tei koktwma thumthani o je je department rogo samung tangnai borokni bagwi All Tripura Kokborok Media Forum ni kaisa achaimani bisi kwbangma swkang. Teibo kuksa norok jotono saimano obo Tiprasarokni puila media achaima haino Tiprasarokni puila o All Tripura Kokborok Media Forum swnamjakmani Tiprasarok tongmungno media ni bisingtwi, kokthumni bisingtwi, awaimungni bisingtwi kwrak khe bachaya khe dophano phiyogwi manglak, dophani koktwmano buino pirwi manglak, dophano sicharwi manglak, dophano thansa khlaiwi manglak hinwi. Kokborok media achaimani tini bai tabuk bai 7-8 bosor kai thangkha, bisi 4 chuku hai kai thangkha. Aboni bisingtwino chwng kwbangma development nukha, kwbangma samung nukha norok Kokborok media rokni. Kokborok print media wngthun, social media wngthun, TV channel wngthun, tei nini magazine wngthun, jotono aswk khe samung tanglaikha, ha tei dophano hamjagwi tabuk Tiprasarok chwng jotono thansa. Obono wngkha media ni phan. Aswk bisi romwi 70 bosor romwi chwng oro Tripura hasteo chini ha, chini Tripura haste hinwi chwng jeswk phano sanlai tongo. Gonotontro ni bisingtwi sanlaikha waisa, silai twi choba khailaikha waisa, obo khe kwbangma choba khaimani bisingtwi. Phiyaba aboni bahan bwthwi chwng maniya. Yagulo Media achaimani yagulo chini Tiprasa rok aswk khe tabuk chini ha kwmamani kok sai mano, aswk khe bui bai seplejakmani kok sai mano, aswk khe bui bai chini manthai rokno seplejakmani kok sai mano, tabuk jotono kha rwbaijak, aboni bagwino thamcha wngo. Tabuk ang kaisa media person wngwi kaisa koktwma thumnai wngwi samung tang thangmani yagulo tabuk achuk khamklai manma bo haino o media ni samung bai se. O media ni bisingtwi kwbwi khe nwng samung tongmungno tangwi thangkha hwnkhe bui hatai dophani bagwi kwbwi koktwmano awai khaikha hwnkhe je kunu jagao nono achuk khamklai rinai. Abo hai kheno ang khoroksa media ni samung tangnai. Ano lukurok aswk khe lamsokha, ano kwbagwi nakha, ano chubachu rwkha, ano bamsai nakha, ani achaimani jaga wngya phano, ano samung tangnani bagwi tei kaisa jaga ano Maharaja rohorkha. A jaga thangwi bo media ni aswk power, media ni aswk phan naidi. Borok chwngno sinio, borok chwngno lamsogwi nao, chini kok kwbwino borok poito khaio, obo hai kheno borok tabuk samung teibo hoda tei dophani bagwi samung tangdi hwnwi ano kwplai khe rohorkha. Tabuk hwnkhe ani samung wngnai bahai ang ani field ba media o tongnai. Chini kwbangma takhuk bukhuk song tabuk ongkhorwi phaibai kha o Tripura hasteo, specially Kokborok media rogo. Borokno bahai khe chwng mwthangwi mannai, borokno bahai khe borokni yakung baithangni yakungo bacharwi man, rang puisa o bukti khe chwng chini ADC ni bisingtwi chubai mannai, ADC ni abo hai phan todo tong, khotol khai de man, abdi rokno uansugwino chwng kok chaplaijak, bubagra bai bo kok chaplai, chini party bai bahaino chwng kok chaplaikha. Phainai salo chini haphang khajakmani yagulo je MDC phano barja manthung chini koktwma thumnairokni bedekno naikolnani, phiyaba chwng obole swmai tangjak chwng koktwma pirnani, chini hukumu mukumu, kubui koktwma rokno thumwi tongnai rokno chini tabuk phano laibuma rok khorchajak ya kho, tabuk phano chini jwngjal rokno kaham khe pirmaya kho, aborokno pirnani nangmani. Bui khe o hani bahan bwthwi kwbangma media rok 70 bosorni simi borok chai tong, chini manthai rokno chai tong, chini Kokborok media rok le tabuk phano thopjagwi tong, tabuk phano chwng kisa phano rijak ya bui bai. Aboni bagwi buino tamo sannai, buino tamo kisilnai, phaidi, chwng bai chwngno rwlaiano, chwng bai chwngno thanglaiano. Abo hai hwnwi no chwng thansani khorang tisamani, tabuk bo kwbwi wngkha, lukurok chwngno chubakha, tabuk chini samung se chwng charina nango. Aboni bagwi joto Kokborok, All Tripura Kokborok Media Forum ni samung kotor borok chwngno chubana nangnai, chwng bo haino borokno chubanai, yak bai yak gonotontro, abono gonotontro o nini media tei sorkar kwnwi kwnwi yak romwi samung tanglai hinkhe wngyano wngwi mano, chayano charwi mano, jotono samung success khainai. Tiprasarokni laibuma no kwtal khe swinani bagwi, Tiprasarokni jwngjalno yakak rinani bagwi obo kaisa samung wngthung hai hwnwi chwngbo haino kha kao. Jotono hambai.